bụrọ eziokwu. It's not true. It's not true. It is not true. I'm going to post it. M ga-epost ya. M ga-epost ya. M ga-epost ya. And I'm going to say even more. M ga-etinye ihe na-emere expect. I'm going to tell people what they don't even know about you. Which is what? What you will see it on net. Tell them now, which is No, it's game on now. Shebi you posted one. I'm going to tell the world what they don't know about you. Judy Austin don ready to expose Yul Edochie. Hey, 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 my people. Na so madness take dey start o. Small, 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 small. Play, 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 play. They go enter street, enter market. Guys, karma doesn't have enough patience again. Karma no dey even get patience. E dey work fast. Una see how Yul Edochie and Judy Austin come dey do theirself for social media. Some people dey call am content. No, guys, this is their reality. Yes, so this is what Yul and Judy Austin dey experience for real life. Comot content aside, make una forget say they be actors, say they are just bringing out the best in them. No, this one no be better content at all. At least they supposed to dey give us content when e be say we go know say they dey enjoy this marriage. No be this fire on the mountain brigade when they dey give us episode by episode every day on social media. Ah, omo, God, abeg, no let us marry embarrassment o. Imagine how Yul Edochie went from being a role model to a nuisance. Like, guys, e dey baffle everybody. See, this one wey they don vow to expose theirself on social media. Like I said, make una just comot content. Make una comot the fact say Yul Edochie just dey catch cruise. No, guys, there is no peace for the wicked now. Definitely, na so e go be, whether content or not. Make them wait on how God go turn this their prank or content into reality for real life. Because like they said, the wicked runneth when no man pursueth. No peace for the wicked. Na the peace now, na Judy and Yul Edochie no see again. When they come turn content creator, ha, omo, things dey really dey happen o. Whatever we will do that will remove the garment of honor from us, God, Baba God in heaven, no let us do am o. The wetin Yul Edochie now come dey do. Everybody say this na the influence of Kayamata. Ah, ah, what have we done to deserve this kind of thing? Like, wetin, make una leave us alone now. Judy and Yul Edochie, you people should leave us alone. We are tired. We are tired because this una content, this una videos, this una prank, abi wetin dem dey call am, e no come dey really dey make sense again. From praise and worship session to argumentative series, like, e no really come make sense at all. For Nigerians now, they are showing concern, especially for Yul Edochie, say this is total madness. Ah, ah, they need psychiatric o, they need a therapist, they need therapy, because we no come know wetin come dey go on. How can this lovely couple, when they dey form say nothing go ever come in between them, they no dey argue, they dey do praise and worship, they say a couple that pray together live long together. Now they don enter argumentative series, like every time na so so argument, say they go expose each other for social media, one come dey fight each other. E no make sense again. Like, I no know wetin dey happen o. Whether una must trend, una, like, na must say una must trend. It's not a must. Even if you must trend, at least create better content. Because today get belle, nobody know wetin e go born. This internet doesn't forget anything at all. This clout chasing don too much. It's not really making sense to anyone again. My people, make una drop una comment o. We no know wetin Judy give Yul. Like how Yul Edochie come just stoop so low to this kind of things when e come dey do with Judy Austin for social media. I believe say e father, Peter Edochie, now go dey regret. Peter Edochie go dey think, that old man, 75 years old, e no suppose to come dey go through all this kind of thing again after e don successfully train the children. They don grow finish. Yul na the last born, 41 years old. He will soon be 42. Eh? And now Yul wan come dey give the old man stress. It's somehow, it's somehow. See how they dey argue up and down. Judy dey say she go expose Yul Edochie. She no get right to, Yul no get right to dey post her content without her consent. While Yul Edochie, on the other hand, dey warn Judy Austin, say Judy no still get right to dey post any video for im own page. Una know say Gistlover first let us know say those videos wey we dey see, wey we dey feel say na Yul dey post am take dey spite at me. Unfortunately, na Judy Austin na im dey post am, because Yul Edochie talk am now for this argument video wey dem dey argue. Say Judy no get right to dey post anything for im page. My people, make una drop una comment o, make una show concern, because as it is now, we are really tired of this their episode, this their prank, abi na content that they create, because somehow, it's really not making sense at all. No be Yul Edochie suppose to come dey do this kind of thing. Anyway, like I said, this is their reality. Make una forget whether na content that they create, whether na actors, when two actors as couple come together to create content. Make una just forget that narrative. This is their reality now, like fire on the mountain. There is no peace for the wicked o. Play, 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 play. E go be from acting, like they dey act quarrel. They go enter reality. E go come become real. Yes, and they no know say that na the prayers of Nigerians, because everybody, what Yul Edochie did to his wife, May Edochie, people no dey happy. So even seeing such content, they are even praying. Some people don chook leg for ground. Make this content, if na content, make e turn to reality. Judy Austin no even know say putting up this such content as clout, she wan dey seek attention for social media, say e no even good for her, because this her marriage, a lot of people don vow say they will make it miserable for her because of how she build her happiness on top of another woman's tears. Ah, omo, Nigerians say how as the mighty falling o. Yul Edochie, ha, from zero, from hero to zero. You just turn from actor, presidential aspirant, come turn to content creator wey go come dey follow second wife dey argue for social media. God abeg o. One of our popular celebrity write say this one na psychotic depressive disorder. Like, he whom the gods want to kpai, he will first of all make mad. Play, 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 play. Dem dey feel say this one na content, but to them, this one na madness o. Because see, they find this very, very disturbing. Like, make the Edochies do something about their own. Make dem do something about Yul Edochie, because this is really getting out of hand. My people, make una drop una comment for the comment section. How una dey see this episode again wey Judy Austin and Yul Edochie carry give us? According to them, since Yul Edochie decided to embarrass me by posting a video I made with my phone on the internet without my consent, I will shock him. It's now game on. Hey, like Yul say, I'm getting fed up. I'm going to do something you wouldn't like. Yul Edochie publicly warned Judy Austin. While Judy even talk say she go expose a lot of things to the world wey people no know about Yul. Guys, let's keep our fingers crossed. So play, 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 play. Dem dey let us know their reality in content. Dem dey let us know wetin dey happen, how dem dey fight each other day and night. Dem dey use am content, dey create content for us Nigerians. We are not tired now. This is what we sign up for. Make dem dey bring am dey come. We are ever ready to be entertained. Thanks, guys. Drop your comment at the comment section. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Omo, these people, they want trend by all means. Ah, May Edochie. Omo, na God save May o. Yes, so this woman dodge, she dodge bullets. That woman, May Edochie, make she just go dey happy for her life. Say Yul Edochie comot for her life. Anyway, my people, make una drop una comment. I will see you all on my next upload.